Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni i program ding in a, hiai ah ka kiang a unaunu Hoihkimvual na om a, amah ahihleh milem gelh siam mahmah ahi a, hiai ah ka ma uah milem gelhte khong a om zihziah a. Numei hiai bang a milim gelh siam i neih ziak in a, a kipahpihhuai mahmah huan a, hiai bang tan a tun theihna ding a bangchibang a pan ana la, hiaite bang in lunglut sak a chihte theih uthuai ahihman in a, amah toh houlimna saulou in a i nei di. Tuni hun hoihtak non piak theih ziak in a na tung a kipahthu kon gen a, Hoihkim. Kei leh kipak. A masapen in a, nang leh nang self introduction maw. Koi a om leh, na nu na pa chihte non gen thei diam? Ka pa hileh Pu Minthang hi'n chin, ka nu Lamhling, kou Thanlon ah teng ung a maw tua. Hei. Oh, Thanlon ah maw. Hi, Thanlon ah na teng ung a, tua kha kou Bungmual ah inn luah a hong om. Bungmual ah maw. Hi. Na milem gelhte kha ken leh Instagram khong a ka na en kha sek a maw. Na siam mahmah. Hiaite kha bangchik hun vel apan khong a lem gelh hong lunglut na hia leh? Kei chu ka neu apan a lunglut ing a maw. Hoihlou chikchik khong na gelh toutou hilele hiaite 2019 a gelh pan. Hichi dan portrait maw. Oh, nang zilna va nei maw leh? Nei tuanlou, self taught. Oh, zilna neilou maw. Tuin la, mi nang sinsak i chi hiam, hiai lem gelh toh kisai a nang na sepna chih khong om hia? Tu leh la Zaminlun toh sem khawm ung a maw. Zaminlun Singson toh maw. Hi, Zaminlun Singson. Oh, huai ah bang a nang na va sep tangpi leh? Order te gelh, portrait artist te dan a maw. Commission te va gelhpih zel. Oh, mi non order te uh maw. Bangchibang khong in a rate na paisak ua leh huaite kha? A4 size a kha mi khat lem ahihleh 1000. Hi'n chin, a paper size toh a mi zah sim leh hi. A3 size a kha mi khat lem ahihleh 2700. Mi nih lem ahihleh 3000 maw, chi dan. Oh. Hiaite la bangzah khong na la zou dia leh? Hiai mi nih lemte chu 3000 di, A3 size a. Oh, 3000 maw. Hichibang hong gelhsak a tam thou hia? Tam thou ta. Tam thou maw. Hiai khat na gelh zohna ding a hun bangtan khong na beisak a leh? Nupa lemte chu ken kar khat khong gelh zel. Ni nga khong. Ni nga sung khong maw. Nang kha hiai milem na gelhte kha bang a color tel lou i voi maw? Color lou. Pencil ngen. Pencil. Hiai pencil na zatte kha bang a a chi tuam bik om hia, en pencil i lai gelhna di khong a i zatte mah hia? Huaite lou, drawing pencil kichi chin maw tuamtuam. Tulai chu hiai Artline te kizang. Artline maw? Hi. Hiaite Lamka kimu mah hia leh? Hiai, i NS Stationery ah. Ok. Mui a veng a maw. Nang milim gelh kha bangin hon lunglut sak hi'n na thei a leh? Ana lunglut hi top. Lunglut hi top mai maw. Ai, neu lai khong a, ei sang a upa zote'n ana gelh chiang ua kha siam kisa in chin, en leh amau gelh dan a kigelh sawm maw. Chi khong. Oh, competition i chi hiam, i lim gelh kidemna khong na tel khak na om hia leh? Tel zeuhzeuh thou, tam lou. School, high school khong a leh na tel zel ing a. Oh, koi lak khong a na tel kha leh huaite a specific deuh in na non gen thei diam? High school a ana tel zel hilele la ngei lou ing a maw. A zoh khatvei ka tel thak leh first la. High school a maw? Hi, a zoh. Ha, BYC saina ka va pang nawn leh first la nawn. Oh. BYC te saina kha bang a nang na va gelh kha? Hausapu lim. Hausapu lim. Thangtual. Thangtual lim maw? Oh. Huai gelhna ding la hun bangtan na beisak a leh? Huai chu ka peih hunhun a gelh ing a, sawtpi gelh, cha gelh zom lou. Nang leh nang kisin thoh a hiai tan tung na hi a, na milem gelhte bang leh hichi tuk a hoih ahi mai ua. Huaiziak a Bang a nang muhdan in a maw. Ken leh mi hilh thei di ka hi chih tan in a kimuan ngamna nei hia? A problem te uh chon dot chiang ua ka hilh theih dandan a hilh zel i ngai leh leh. Mi hilh siam lou i nga maw. A hilh di dan leh thei khol lou i leh leh. Ka theih dandan a chu hilh zel. Milem gelh lunglut khenkhat te theih tuak maw. Hiai bang a i kipat ngai ahi chih khong maw. Nang experience tungtawn non share thei diam? A masa in a, ei lunglut a ngai a maw. Lunglut zoh ngai in chin. Sawtpi va gelh di chih leh kipeih den tuan lou maw, i hun awl neih sunsun tom, hun tom chikchik sung a gelh cheuhcheuh leh kha kipeih zaw in chin. A zaw. Problem a gelh di dan ka theih louh te khong kha YouTube khong a search ing a maw. Huai chia Instagram khong a, a siamte video post te khong en zel huai. Huai tungtawn a ka na zil. Tua unaupa Zamminlun Singson toh kithuah na chi a maw. Bangchik hun vel apan amah toh kithuah pan e? January kha. Tukum January. Oh. Ahihleh, tu kha August hita maw. Huai na, January pan August na kithuah hun sung a maw. Na muhsuah beh, hichi zaw deuh ve, chih khong na neih khak om hia amah toh na kithuah hun sung un a? Om tho. Program omna khong a hon va hohpih zel in chin maw man. Chia i tam ei leh leh gen di dan ka thei kei. Bang a amah. Ka improve deuh. Drawing gelh dan khong leh maw. Improve deuh hi. Tu leng la student bangzah khong om zaw leh amah kia? A lian toh a neu khen ung a tu leh la kha 30 phalou deuh khong hi. Zamminlun Singson Art Studio January pan kuan pan na chi a maw. Hiai a na sep hun sung a tua student na lak te uh bang kha, bangchi na na paipih ua leh process khenkhat non gen thei diam? A course kipat tung chiang a kha art te khong, arts materials te khong explain ung a maw. A zaw, chia a theihsiam chiang ua kha, mit khong gelh pan masa bil chih khong gelhsak zel ung a huai. A gelh di dan a theih louh chiang ua kha kou live zel maw, gelh di dan. A zaw, huai chia amau gelhsak zel hi chia. Huai hong zil khate maban sau tak nei hia na muh khenkhat om hia? Om tho hi leh leh a vek ua chu hilou tam kei. Hei, tam lou di maw, a lunglut a leh maw. A lunglut a siam taktak kha tawm in chin maw. Lunglut nimnem, gelh thei milmial chih khong kitam in chin. Huchi tham di maw. Nang bang in a hon lunglut sak pen hi'n na thei? Ken chu, chia, social media khong a mi a siam ka muh chiang a maw. Huaite'n hon ta thou sak hi mai. Color chih khong leh na lunglut lou ngai hiai graphite, black and white chihte na ngaisak ning a huaite ka muh chia hon ta thou sak, hon lunglut sak deuh. Bang a khut a gelh thoh chiatchiat ahihna maw. Hiai tegel bang na gelhna maw. A koi a na pan leh? A mit a pan zel, veilam pang a mit a pan zel. Veilam pang mit a maw. Hiai a pasal pen mit a pan in chu? Hiai a mit a pan in a zaw chia mitmul a mai a sam chia hiai lam gelh masa in huai chia hiai lam chia gelh zel. Ok, chia gelh phei maw. Milem gelh i chih kha, kei leh ka na lunglutpi khat ahi a. Huan a, a siam chu hilou hi leh leh lem gelh siam i chih bangte ka muh chia kha nou bang a gelh theih bang ki ut pahpah maw. Tuna, mi khat in a ama tu hen la maw, na ma hong tu hen la mi khat. Ka lem hon gelh sak in chi leh, na gelh thei diam? Huchi dan chu try ngeilou ing a gelh thei din ka kigingta khol kei. Ka chih, khenkhat bang kha huchi bang om thei pah maw. Ahihkeileh leh, amah mel chet ahihkeileh cartoon toh kibang pian sim a gelh suk zual chih khong maw. Huai dan khong, try ut khol lou na hia? Ut khol lou. Ut khol lou. Ken chu phone a reference om a, copy te mah ana gelh gige nga. Mit khong la bang a chia, hon effect zou hi'n na thei a, mit khong, i ha et luat na kha, i mit khong chau chih khong om thei diam? Om thei thou. I ha gelh luat chiang a kha, i mit le sip in chin, i ngawng khong, i kawng khong le maw. Na zia. Huchi tham di maw. I numei la, nang lou midang, hiai bang a lem gelh siam, na sak khenkhat om ten gen thei diam? Ei lak a chu numei a lunglut chu tam thou in chin hilele. Ka thei om khol lou a siam. Chi leng. Kei a siam lua kei leng le maw, a siam lua chih di thei khol lou ing a. Ken le ka na in et chin na ta na. Numei a lunglut bang ana om deuh le chu en le kilawm bawl ut maw. Ka zong zong chiang a le thei khol lou. Numei khat chu Niang Valte kichi di maithei a. Instagram ah maw. Amah chu siam ka sa deuh. Lele gelh nawn lou a bang amah. Instagram ah Zomi Artwork kichi khat ken le ka na mu kha sek a maw. Hiai kha i milem gelh tuamtuam te khong ana om zel a. Hiai kha nang le om kha ni hoih maw le. Hiai kua teng kipawl khawm ana hi ua le? Hiai pen kha ka khote uh maw, Mangkhanlal kichi di. Aman hon pan in chin a zoh. Kou hiai Zomi artist te toh kihou khawm ung a maw, WhatsApp group khong le bawl ung a. A zoh. I siam drawing gelh te nalh vek kei lele maw, ki support na dan a kha hiai Zomi Artwork page a kha post zel. Koih zel maw. Tua Zomi Artwork bang kha ken le ka na follow na, milem gelh tuamtuam te nalh taktak a om sek a maw. Huai ban ah numei bang le nang kha kon theih pen le na hi mai a, siam le na siam a, nang na muhdan in a pasal maw. Milem gelh siam ei Zosuante saupi tung thei dia na muh khenkhat om din ka gingta, kua kua te khong hi di ua le? Pasal te chu a siam tam un chin, hoih deuh a lunglut deuh a, a hi uleh saupi tung thei vek di un ka gingta, min loh sese lou in maw. Nang lam a ban ah milem gelhna toh kisai a pai tou zel na sawm dan khenkhat ten gen thei diam? Ken chu bangtan le sawm khol lou ngai chia, commission khong lunglut dandan a gelh maimai di khong ka sawm. Thup a sau lua le ka tum kei. Aw, tua i heutupa Zaminlun Singson toh kithuah tou zel di chih na tup dan ahia le? Ngai chu hi. Huai lou a nangmah own a school chih hiam patkhiat khong na lunggulh le le? Huai lam chu lunggulh kha lou. Huai lam chu lunggulh kha lou maw. I a paper khong kha nou na zat tangpi om hia, hiai drawing paper dia kha? Hi. Brustro toh ivory ka zang tangpi uh tulai maw. Hiaite chu Brustro kichi di. Aw, bangzah a man na le? A packet a kha 400 lak khong ahi daw. Brustro te kha hiai lam a kimu lou in chin online a ka order thou hia maw. Ivory paper chu hiai NS Stationery a le kimu ta di. Huai lou in a hiai pencil te bang le maw, hiai brush te khong, bang a nang na van zat te kha, mun dang apan na order hia, hiai mun a kimu hia? Tua chu hiai Lamka a le kimu ta in chin maw. Ken chu Delhi ka om lai a online khong a order ing a maw. Nang la school, college chih khong kai nawn lou maw? Kai lou. Kai lou maw? Aw, milem gelh hi mai voi maw. Siam mahmah. A tawpna pen ding in a, ngai milem gelh toh kisai a maw. Entute theih tuak leh hiai bang lunglut te adia hih tuak na sak khenkhat ten gen thei diam? Milem gelh lunglut te adia ka vaikhak nop ahihleh, milem gelhna dia i lunglut taktak le ngai in chin, chih taktak a le i gelh ngai. Sawtpipi va gelh kunkun chih le kua a peih ki om khol lou maw, i peih hun sung tomchik sung kha serious deuh in kigelh henla. Drawing gelh, milem gelh chih khong leh ei leh ei a leh kizil theih tham in chin hi lele. Tu chiang a chu a zilna di leh om ta in chin. Na zil ut ua leh Zaminlun Singson Art Studio a leh admission kihong ta in chin huai a leh ki admit theih. Ei lak a leh drawing gelh kha a siam kitam ta in chin maw. I theihlouh khong a om leh leh kidot tuah theih ta in chin. I kidot tuah khong kha zum louh di maw, lau louh di. Ei sang a siam zaw deuh a i theihte kha dong gige mai leh. Milem gelh lunglut taktak na hih uleh chihtakna toh hong pang din kon ngen. A kipahhuai a Hoihkim, tuni nang toh hun hoihtak i zang khawm thei a huan a, na experience leh hiai bang a lemgelh toh kisai a thu hoih taktak non gen khiatte ziakin a kipahthu kon gen a maw. I maban ah leng na hong lohchin tou kha kon deihsak ua. Tuni a, hiai unaunu Hoihkim toh i houlimna uh hiai teng hon sak ding a. A hon gen bangin a milem gelh kha a lunglut tamtak i om a, himahleh sau kitung zou lou sek maw, chihtakna a gen bang a, chihtakna poimoh ahi a, chihtaktak a gelh a, huan a i theihlouhte bang leh a thei zawte dot tou zel kha, huai kha i maban i sawn theihna di omsun ahi chih kha a thakin a kuapeuhmah lemgelh lunglutte'n thei ding a, tuni a amah toh i houlimna uh hiai tengin i hun sak di. Ngaina entute tengteng na vek un om nuam.